Wel, mae'r foment fawr yn agosau, dim dwywaith amdani yma ym Bencampwriaeth yr Heffrod. Mae 6 effer werth yn gweld yma. A Dion Hughes yn gwmni fi o hyd. Wrth i ni agosau at ganlyniad. Cai jyst yn trial symud y coesau na cael y trad yn y lle cywir. Hwna'n effer eithriadol o dda, war y teg, Prif 66. Nhw enillodd yma 2019 efo Ai Candy. A Baby Guinness yw enw hon. A mae di magu adre, mae'n glod mawr ydyn nhw. O, dim chwarae. Dim ar chwarae bach mae rhywun yn gallu... Na. Magu a chynhyrchu stoc fel hyn. A maen nhw'n gwneud yn rheoledd. Dyn. Mi enillwyd hon y Beef Expo yn mis Mai hefyd, fel Sioe. Mae wedi cael season da iawn ar ôl hynny. Trin a trafod Mar Beirniad, Greg Willis a Stuart Clatworthy. Tybed, beth ma'n fyny trafod hwnna? Maen nhw beth i ymwneud â gig, Cai. A dwi'n meddwl bod nhw'n hapus a wedi gwneud I penderfyniad I nhw. A nhw'n cerdded o'i cwmpas nhw unwaith eto. Maen nhw'n edrych ar fflir o swydd Gerloiw. Prif 51. Mae'n heffer sydd yn llawn gig. Yn fyna, mae sylw nhw ar hyn o bryd. Heffer Andrew Bishop o swydd Gerloiw. Maen nhw'n dod nôl at heffer Cai. Cai Edwards a'r teulu. Fferm Pencraig. Dwi'n meddwl bod I rhwng y ddwy yna, ti'n bod? Ynddi. Ond maen nhw'n dod nôl nawr at y top. Tuag at. Prif 33. Black Beauty, yr heffer o Bont Seni. Yn fyna maen nhw nawr. Yw I rhwng y tair ddyn yn y canol, tybed? Wel, mae'n edrych yn o debyg I bod I. Dwi'n meddwl bod nhw dim ond eisiau mynd efo cribin man I wahaniaethu. Beth sydd yn nhw? Mae pethau'n poethi yma. A dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud penderfyniad. Maen nhw wedi mynd at y prif stward, neu un o'r prif stwardiad yma. Moyn y garden goch fydd I nesaf, dwi'n siŵr. Un sgwrs fach arall. Ble mae Darian di mynd? Dwi'n meddwl mae Cai sy'n hyd. Wel, ie, dwi ar Cai. Dwi'n meddwl bod I'n mynd I Cai. Yn y gig yn y lle iawn. Mae'n cered yn dda, a mae... chwarae teg, mae'n gywir iawn. Chi heffer, Prif 66. Baby Guinness. Oedd o Cai Edwards. Mae rhwng honna a fflir, dwi'n meddwl, o'r heffer o swydd Gerloiw. Dyna'r ddwy sydd wedi hawlio sylw'r Beirniad dros y munudau diwetha yma. Eiliadau tyngedfennol, munudau tyngedfennol. Dwi'n meddwl bod nhw am anerch y dorf yn gyntaf, felly newn ni dyweli am eiliad I glywed sylwadau Beirniad yr Heffrod ddo ac un o'r Beirniad yn y Prif Bencampwriaeth yma. Dyma Greg Willis felly o Sir Fynwy. Interbreed judges today, so give a warm welcome, ladies and gentlemen, to Mr. Greg Willis. Croeso iddo. Good afternoon, ladies and gentlemen. Firstly, I'd like to say thank you to society for inviting me here to judge. It's been a pleasure. And secondly, I'd like to say thank you to the exhibitors for all the excellent cattle as I've been put forward. It's been a very strong class all the way through. Some exceptional cattle. The cattle have come in the ring now today, and it's hard pressed to find the right one. We have whittled it down, and I do believe we've chose the right animal for the day. It's just, as a butcher and a farmer, we're looking for an animal that's not hugely overweight, so he's not cutting big eyes of meat, and something that's obviously finished. So yeah, but, well, thank you very much, and thank you. A dyna ni, Greg Willis,
yn gweud bod nhw'n eisiau rhywbeth oedd rhy fawr, rhy drwm, ond rhywbeth oedd wedi cael ei orffen Dion, sydd yn neud i ni feddwl mae un o'r Heffrod na'n y canol, un o'r rhai dif iddi. Mae rhwng yr Heifer o Swydd Gaerloyw a Cai Edwards wedi mynd â hi! Da iawn, da iawn. Baby Guinness! Ar y brig! A di magu adre. Dwi'n gwneud gweld. Dim chwarae, wedi magu adre fel wedi astudion. Chwarae teg. Pam hon? Gwyd pam bod hon mor special? Wel, mae'n bwysau, cywir, wedi goffen, yn wych. A fel bwcheriaid mae dyn nhw'n isio y joints mawr yma. A ia, chwarae teg. Eithriadol effer. Tybod, mae record nhw yma yn y ffair eia yn anhygoel. Wedi dod i'r brig yma gyda Ai Candy yn 2019 a maen nhw wastad yn agos i'r brig, wastad yn gystadleuol, a wedi gwneud tîm Bencampwriaeth Heffrod. A tybod, elli di'm dadle gyda i, mae'n werth i'w gweld, mae'n bictiwr, a Cai yn ei jobyn da i dangos i Dion. Mae o'n brofiadol iawn. Chwarae teg, mae gan yr Edwards yn rhywbeth am Heifer ddu, maen nhw'n gallu neud i. Dim chwarae. Wel, anhygoel am stori yw hi fan hyn, yn barod eleni. A mae Bencampwriaeth yr Eidoner bystych i ddod wrth gwrs. A mi fydd mwy o ddrama yn fyny, ond ie, Dion, diolch o galon i ti. Bencampwriaeth hyddiannol iawn. A mwy i ddod yma yng Nghylch y Gwartheg.